Thank you. Right, series to your nose. Timekeeper's ready, judges ready, competitors go. Dyma ni felly chafbwynt y diwrnod cyntaf yma yn y cystadlu ar gyfer yr Cneifio yn y sioe fawr. Canolfan Cneifio Meirion ydy'r lleoliad, a'r Cneifio ydy'r Cneifio agored I welleifwyr bob gwlad. A rhai sydd wedi dod trwodd i'r rownd derfynol, ar stondin 1 mae Clive Hamer, a'r 2 o Loegr mae Andrew Mudge, George Mudge I dad o sydd yn 78 oed chwarae teg iddo fo, ar 3 Elfed Jackson o Gymru wedyn, yr adnabyddus Elfed Jackson ar 4, Rhydian Evans o Dalabont Ceredigion ar 5, a draw yn y pen draw na o Eryri eto Gareth Owen. Mae Elfed a Gareth yn hen gyfarwydd i'r rhan fwyaf o'r bobl sy'n gwylio'r cystadlu fan hyn fel cynrychiolwyr Cymru ar hyd y blynyddoedd yn y grefft o Cneifio gyda gwellteifiau gawn ni weld tybed pwy fydd yn mynd I fod yn cynrychioli Cymru eleni. Fydd hwnna I ddod eto pencampwr Cymru, ond ar hyn o bryd da ni'n canolbwyntio ar y Cneifio gwellteifiau masnachol yma, yr agored pob gwlad, y beirniad yn cadw llygad barcud rhag ond bod yna ail dorri yma yna. Mae eisiau cadw'r cnin a'n hollol gyfan ar 3, mi welwch chi yma George Mudge yw hwn, a mae galon ynta a thrawiad eitha cyflym, swn i'n deud, achos mae'n Cneifio'n gyflym dros ben. Dyma ni ystodiau hirion yma'n hyn gan Gareth Owen yn barod, a mae'n hedfan trwy'r rhain, chwarae teg, mae'n 4 o ddefed y tro hyn yn y gorlen. Gareth Owen yn arwain y gad ar hyn o bryd, ag Elfed Jackson wrth gwrs ynta hefyd yn troi ar gyfer yr ochr ddwytha. Ystodiau hirion ddwytha, Gareth Owen, a o'r hodridio, Rhydian Evans di hwnna wrth gwrs yn mynd rownd y gornel ar gyfer yr ochr dalu, yr ochr gyflog, yr ochr ddwytha o'r ddafad gyntaf yma. Drawan un o at 3 wedyn I weld sy'n mae George Mudge yn gwneud ynta fyd yn hedfan lawr yr ochr ddwytha yma, chwarae teg iddo fo. Drwchwch ar y taclusrwydd hefyd wrth gwrs. Mae yna chydig bach mwy o wlân yn cael ei adael, dych chi yn gweld hôl y llafn, mae'r llafn o wastad a'r ddafad yn gron, ond maen nhw'n wych iawn o fod yn daclus yn ogystal â chyflym, a mae yna fwy o bwysau fan hyn wrth gwrs I orffen yn gyntaf. Hwn ydy'r cyfle diwetha gan nhw, ac mae ennill yr agored yma yn y sioe fawr yn eich chafbwynt I fywydau'r bobl yma I gyd. Dyma beth maen nhw'n anelu ato pan maen nhw'n dod yma. Ar ddechrau'r diwrnod pan maen nhw'n mynd yn ar y deg ac yn ofalus ac yn daclus, dyna beth sydd yn ei golygu nhw. Cyrraedd y rownd derfynol a wedyn cath I gythrel fiaidd. Maen nhw yn gwneud yn union hynny. Ar 6, mi welwch chi Gareth Owen yn tynnu allan I ail ddafad yma na o 4. Felly Gareth yn cychwyn lawr y goes gyntaf yna ac yn mynd rownd y pen ôl yr undermine, y tansail fel da ni'n sôn amdano fo. Gwneud digon o fanno mwyn gallu gorffen yn daclus. 5 y fan hyn ydy Rhydian Evans o Dinant Dalabont. Lawr a hyd, gwneud siŵr bod o wedi datgysylltu'r cni fanna o'i pen ôl I. Lawr yn y gorlan yn y gwylod wrth gwrs mae yna fwy o ferniadau'n digwydd, mae nhw'n asesu bob un gorlaned ar y diwedd I weld os oes yna unrhyw named maen nhw wedi golli ar y llwyfan cyn penderfynu pwy sydd yn dod i'r brig. Edrych I fyny a lawr yr rhes nawr o safawri ddewis rhwngthyn nhw a dweud y gwir, maen nhw I gyd wrth gwrs allan efo I ail ddafad erbyn hyn ac yn Cneifio yn gyson dros ben. Clive Hamer ar 1 yn cael hwyl dda iawn yn ein gleiddio'r taclus ynta wedi bod yn ei amser yn Cneifio yn y Falklands yn y Malvinas. Mae'n dibynnu o pa safbwynt da chi'n dod at yr ynysoedd pellenig ynni, ond mae yna yrfa i'w gwneud yn Cneifio ac mae yna nifer o wledydd yn dal yn dibynnu ar y Cneifio gyda gwellteifiau achos bod y cyflenw trydan falle'n bellenig neu be bynnag ydy'r broblem, ond mae'r grefft yma yn fyw ac yn iach. Mae'n cael ei weld yn chydig bach yn draddodiadol yma yng Nghymru lle da ni wedi symud ymlaen efo'r peiriannau, ond mae rhaid I ni allu defnyddio'r gwellteifiau o hyd yn sicr. Mae hi'n grefft yn fyw yn ogystal ac yn draddodiad sydd yn heiddi parch. 3 yma ni eto George Mudge. George Mudge ar ystodiau hirion yma yna. Chi ennill dipyn o amser yma yna os ydych chi'n cadw'r ddafad y dan reolaeth ac yn llenwi y llafnau 7 modfedd a hanner yna gyda glân ac yn gwasgu cymaint as I bosib o'r glân bob tro. Ond mae yna ddarnau wedyn pan da chi'n mynd rownd y gornel y gwddw fan lle fedrwch chi ddim gwneud hynny, fedrwch chi'n llenwi'r llafn, mae
rhaid i chi dorri yn fanach mwyn gwneud yn siŵr na ydych chi ddim yn gafal yn y croen. Ac wedyn, fel dwi wedi sôn, y dwylo yma yn holl bwysig. Sbiwch ar y dwylo, mae rhaid i chi gael cryfder yn eich gafel ac yn eich gardyrnau mwyn gallu dal ati i gneifio. Faint mae rhain yn mynd i gneifio, cneifwyr gwelleiddio yma mewn diwrnod. Mae rhywun sydd yn cneifio 100 o ddefed gyda gwella yn cael ei farchu yn arw, ond mae'r goreuon yn gallu gwneud i fyny rhyw 200 y dydd, mae'n debyg. Ac rhai o'r dechreuwyr na'n siŵr o fod yn gwneud 100 ac yn adeiladu yn ar y deg wedyn yn cneifio'n daclus, dysgu sut i cneifio'n daclus i ddechrau ac wedyn cyflymu. A dyma chi y rhai sydd wedi gwneud hynny ar hyd y flynyddoedd a sydd bellach yn bencampwyr bob un o'n nhw yn y grefft. Rwan ta, Rhydian Evans, Talabont, Ceredigion. Dafod na, ddim cweit yn y lle iawn, mae'n debyg ddim cweit yn ddedwydd yn ei lle ta beth ac yn rhoi cic, mae hynny'n gallu colli eiliadau gwerthfawr i'r cystadleuwydd. Ond, o peth a'n reolaeth, y coesau yn rheoli ar y ddafod, y rhan fwyaf wrth gwrs, ac yn dal hi'n dyn. Ond os da chi'n dal ar hyd dyn wedyn, aneswytho hi, newch chi, Elfed Jackson ydy hwn, unwaith eto. Does a neb dwi wedi weld y blaw ambell i wr o dde Africa falle sy'n cneifio'n gyflymach nag Elfed Jackson yma yn y sioe yma. Mae o'n werth i weld chwarae teg. Eto, golwg fanylach fan un ar y rhydiau nhw yn arbeirniad yn cadw llygad ar be mae o'n neud. Ac wedyn wrth gwrs mae yna sgorfyrddau uwch ben yr cystadleuwyr i gyd efo marciau gwahanol, yr amser. Mae yna farc yn cael ei roi bob 20 eiliad sy'n mynd heidio. Mae yna farc bwrdd, maen nhw'n galw nhw, am aildori, ac wedyn mae yna, fel dwi wedi sôn, asesiad ychwanegol i lawr yn y gorlan cyn penderfynu pwy sy'n dod yn fuddugol. Awr ne, Elfed Jackson yn dod rownd y gornel, chydig bach o stodiau, fanna'n tacluso o dan y gesel cyn mynd Sion llafn i lawr ar hyd yr asenau yna yr holl ffordd i'r diwedd. Elfed Jackson, Andrew Mudge, chydig bach ar ei holi mae Gareth Owen ar hyn o bryd ar Rhydian Evans, ond i edrych ar ddau, Andrew Mudge felly, bachgen cymharol ifanc yn curo i dad y tro yma, dipyn yn gyflymach na'i dad. Ond pan ydych chi'n 78 oed, ydych chi'n hynny parch am fod i'r sioe fawr a parhau i gystadlu ar y llwyfan mwyaf posib, a dweud y gwir. A mae o'n dangos y safon, ac o'n i'n gweld yn rhyfedd iawn, gynnefach. Yr arwr ifanc newydd o Zela newydd fydd y gystadlu di Mercher, Jack Fagan, yn cael gair bach gan George Mudge ynglyn â'i arddull. Jack Fagan wedi mentro i'r dechreuwyr yma yng Nghymru am y tro cyntaf i fi weld o beth bynnag, ac yn gofyn cyngor yr hen gŵr George Mudge ac yn chwerthin ac yn dangos o lle oedd o'n mynd o'i le a be all o'n wneud i wella i grefft. Gwych o beth, a mae hynny yn rhywbeth sydd yn digwydd y fan hyn. Mae yna rhyw deimlad o un teulu mawr yma o ran byd y cneifio. Chwech di hwn, Gareth Owen, lawr â hi. Mae yna lethr y fanna, mae'r defed yn llythrenol yn iste, ac neu, falle ar ei traed, mynd lawr i'r gorlan a mae o ryw feig troedfedd yn ei gyd, ryw gwynt gwastad cymarol araf, ac yn fanna mae'r gorlan yn disgwyl o arbeiriad eraill. Dyn ni ar drud i hwn, George Mudge yn just yn rhoi yn y trawiadau dwytha a'r trinwyr gwan mi welwch chi yn y cefndir yma hyn hefyd yn barod ar gyfer derbyn y cni. Na fo, hwnna'n cael ei roi o'r neilltu rwan ac wedyn yn cael ei lapio yn ofalus. Rwan ta, sy'n mae'n mynd efo Elfed Jackson, tybed. Ac wrth gwrs, welwch chi yn y gorlan y fanna, bachgen yn pwysio ar y drws. Mae gennyn nhw hawl i baratoi y ddafad a fyddan nhw wedi trafod pwy sy'n cael pa ddafad ym mhad drefen o flaen llaw. Ac felly, efo 4 allan ar hyd yr hes rwan, yn pwysig iawn ym mhad drefn oedden nhw wedi cael ei dethol. Yn aml iawn mi gywch chi Cneifio yn dweud, o, tyda'r un anodd na gyntaf ac wedyn gad yr un hawsa tan y diwedd. Mae'n dibynnu sy'n maen nhw'n teimlo ar y diwrnod a beth yw i agwedd nhw tuag at y dasg a be maen nhw yn hoffi wneud. Wrth gwrs, dau fan hyn ydy Andrew Mudge yw'ch chi. Yn nid o'n daclus os ben, na fo, wylwch chi, fel yn i ger rhagweld, Andrew Mudge oedd y cyntaf i bwysio'r botwm coch y fanna. Llongyfachredau mawr iddo fo ar 9
munud a hanner i wneud cyngerdd dafod. Down the last side he comes. There on stand number 4. Where's Reggie Evans?